chi gyd, yn gyndisgyblion, cyn staff a chyn rieni, ynghyd ag aelodau presennol o deulu Llanhari. Mae'n hyfryd fod cymaint ohonoch chi, doeddwn i ddim yn siŵr os mae 5 neu 50 fydd yn dod, felly mae wir yn hyfryd gweld gymaint o ffrindio'r ysgol yma hefyd, wrth i ni lansio dathliadau hanner 100 mlynedd ysgol Llanhari. Hanner 100 mlynedd o addysg gyfrwng Cymraeg i genedlaethau o blant yn neu o'r Llewyn Rhondda Cynon Taf. Nath yr ysgol gyfun esblygu yn ysgol bob oed, ac ers 2012 i ni'n sicrhau continwwm addysgol ac yn cynnig addysg o radd blaenau trwy gyfrwng y Gymraeg i ddisgyblion o'r meithrin i'r chweched dosbarth. Diolch yn fawr iawn i chi'n dod pnawn yma, a diolch yn arbennig i Ms Catrin Heledd, arweinydd Adran y Gymraeg am gyd-wyllu y sesiwn hon. Byddwn ni'n recordio'r sgwrs hon ar gyfer ein podlediad ni. Mae gyda ni gyfres o bodlediadau sy'n cloriannu profiadau cyn ddisgyblion a chyn staff o'r ysgol. Yn hyd â rhai presennol, mae un sgwrs yn y casgliad enghraifft gyda Mrs Rhian Rapsi, aelod o staff presennol sy'n gyn-ddisgybl, ond sy'n hefyd wedi gweithio hiraf yn yr ysgol. Mae hi'n gwybod popeth am Llanhari. Bydd y podlediad cyntaf yn cael ei lansio heddi. Os wedi deall yn iawn, mae'n barod ar gael i ni wrando arno fe. Mae fe'n sgwrs rhwng y disgyblion sy'n aelodau o'r sgwad sgwennu'r Adran Gymraeg a'r arferwydd Meleri Topwood, un arall yn amlwg o gyn-disgyblion cynharaf ysgol gyfun Llanhari. Dwi wedi defnyddio'r gair braint yn gyson yn hyd-destun yr Eisteddfod hon. Hynny yw, y fraint gawson ni fel ysgol o dderbyn y cyfle i noddi'r gader, gan obeithio'n fawr o fydd a dilynfod erbyn 5 o'r gloch pnawn yma, a'r fraint a'r werdd rwy'n cadw pennaeth wrth grwydro'r maes wrth weld disgyblion a'r teuluoedd sy'n bennaf o gefndiroedd di-Gymraeg yn mwynhau yr hyn sydd gan ein diwylliant unigryw ni gynnig yn diwylliant cyfoethog ni. Braint nawr felly cael cyflwyno panel y prynhawn yma. Rwy'n siŵr mai braint pellach fydd gwrando ar eu hanesion wrth iddyn nhw hel y profion dros y 40 munud nesaf. Mae'r tri'n cynrychioli cyfnodau gwahanol yn hanes yr ysgol, ac mae'r tri, yn hyd â Catrin a Sara, yn pontio'r degawdau ers mis Medi 1974. Catrin Heledd a Sara Esyllt, y ddwy yn gyn-disgyblion ac yn wyledau cyfarwydd ar y cyfryngau Cymru a Thu Hwnt sy'n holi y tri gwestai y prynhawn. Hoffwn groesawu Mr Geraint Rees fel y gwestai cyntaf. Mae Geraint wedi gweithio'n helaeth yn myd addysg ers nifer o flynyddoedd, gan gynnwys bod yn bennaeth cyntaf ar ysgol gyfun Mhlas Mawr yng Nghaerdydd. Mae'n parhau i fyw o fewn gylltu sgwâr yn Efau Isaf, yn parhau i gyfrannu, ac ef oedd un o disgyblion cyntaf ysgol Llanhari pan agorwyd yr ysgol yn 1974. A'i aelod y panel yw Mr Peter Griffiths. Mae'n hyfryd cael cwmni dau gyn-bennaeth arall y pnawn yma. Mae Mr Meidan Stevens a Mrs Ian Phillips yma hefyd, ond dyma'r trydydd aelod y dryndod y gyn-bennaethau sydd gyda ni prynhawn. Mae Peter yn bennaeth yr ysgol gyfun Llanhari rhwng 1989 a 2002. Y cyfnod hiraf o'r tri sydd yma prynhawn yma. Mae Peter yn parhau yn gyfaill triw iawn i'r ysgol fel yn wedi profi yr wythnos hon, ac mae canodd y blant a staff yn 90au yn ysgol gyfun Llanhari ar y pryd, bellach yn deall ystyr y gair i'r gad, dwi'n siŵr o hynny. Efallai nad yw hyn mor gywir yn ieithyddol, ond staff gwyn yr wyneb prynhawn dydd Sul yn habell ysgolion y cyfrwng Cymraeg, pan glywes i un cyn-ddisgybl yn defnyddio'r gair legend o ddisgrifio fi. Yn trydydd, hoffwn gyflwyno Mr Luke Fletcher, aelod seneddol. Mae Luke yn dod o gartref di-Gymraeg ym Mhen Coed, ac mae brofiadau fe yn crisialu cyfan am weledigaeth ysgol Llanhari fel ysgol cyfrwng Cymraeg sy'n cynnig addysg o radd blaenau a chyfleuon di-ri ein holl ddisgyblion. Cyfrannodd Luke yn heleth tra'n ddisgybl i'r cyngor ysgol a'r tîmau siarad cyhoeddus yn hyd nifer fawr o bethau eraill. Felly gallwn ryfedd i fod ein gwneud i farc ymlith gwleidyddiaeth lawr yn y bai nawr. Roedd Luke yn disgybl chweched dosbarth pan gychwynnodd Llanhari ar ei thaith fel ysgol bob oed. Felly diolch yn fawr i'ch tri chi am roi'ch amser,
a diolch Catrin a Sara. Wel, diolch yn fawr iawn am y croeso, ac mae'n hyfryd edrych o gwmpas y lle a gweld cynifer o wynebau cyfarwydd yn gyd-ddisgyblion, yn gyn-ddisgyblion ac yn gyn-athrawon hefyd. O'n i ddim yn siŵr iawn faint o bobl fydd yn dod yma, ond o bod y panel, o'n i'n credu falle fydd y nifer o bobl yn dod yma. A mae hwn yn dod ar yw atgofion nôl o bod yn y cawsieds yn Llanhari, efo llwyth o bobl yn edrych arno ni. Yn ysguboriau, cawsieds o'n i'n gyd yn gweud. Mae'n hyfryd gweld chi gyd fan hyn, a fel o'n i'n gweud, cyn athrawon hefyd. Dwi wedi gweld Mrs White, Mr Ebsworth, Mr Stevens, felly wy'n teimlo bod eisiau ni bod ar yr ymddygiad gorau i'r pnawn yma. Ie, nawn ni bihafio, peidiwch poeni. Mae'n hyfryd cael bod yma i ddathlu hanner canrif o Ysgol Llanhari'n. Pwy bydde wedi meddwl bod yna 50 wedi mynd heibio ers sefydlu'r ysgol. A mae yna gymaint o dalentau a gymaint o fod yn ddiolchgar i Ysgol Llanhari'n amdano fe. Mae yna gymaint o bobl wedi syrenu y maes gwyddoniaeth, y maes meddygaeth. Nifer o sir enwog o byd o campau wedi troedio coridorau Llanhari, nifer o actorion enwog iawn hefyd, ac ambell i fardd hefyd, fel wnaethon ni weld dechrau'r wythnos gyda Gwynfor Dafydd wrth gwrs yn syrenu. Felly mae'r ysgol hon wedi meithrin a magu gymaint o dalentau, a ni'n edrych mlaen i allu rhannu ambell i atgof yn dynnu dros y hanner awr nesaf. Ydyn wir, ac yn anffodus, ni'n dwy ddim ar y rhestr nhw dalentau, chwaraeon, barddonol, ond ni'n trio'n gorau. Beth am i ddechrau te, nôl yn y dechrau, 1974, a pwy feddyliau bod Geraint Rees yn byr yw bum troedfedd un modfedd ac yn ei drwsus cwta ac yn penderfynu troedio coridorau Llanhari am y tro cyntaf. Sgwn ni siwrd brofiad oedd hynny i fod yn ddisgyblion. 100 y ddisgyblion cyntaf i fod hyn? Ie, llain y 100 hanner, wnaeth y 146 neu 147, neu rhywun yn gywiro. Ond mae rai o'n nhw yma heddi o'r originals. Wy jyst y pysau, mae'n anodd nabod chi, achos mae rai chi dwi'n rili hyn. Wel, sori, ond nes i checo, weles i un cyn ddisgybl gyda, a meddwl, no way, llawer fi hyn. A wedyn nes i draw i'r Lido i fynd i'r tu bach, jyst i weld fy hunan yn y drych. A sylweddoli, na, actually, o'n i'n iawn lle cynta. Faint o'r criw greiddiol sy'n yma heddi, newch chi godi llaw. Ni god y well, os chi'n gallu, ewch chi sefyll? Right, a just i chi wybod pa mor wyddus y dwy, Peter Spriggs, Eryl Samuel, Hugh Jones, Elin Williams, Arthur Jones. Chi oedd y briodas gyntaf o ddisgyblion Llanhari? Siwr o fod. A wedyn tu ôl fanna oedd Petra Bennett a Sian Wyn Davies. A mae rhaid i dweud, mae'n dylethu enfawr yn y fi. Wi wedi cydnabod hwn, nid jyst yn fy mhriodas, ond mae'n man eraill hefyd. Fe basis i lefel o mathemateg, achos na Sian Wyn, fy gwaith catre am 2 blynedd. Diolch Sian. Dwi wedi gwneud arian da mewn gyrfa, diolch i ti, byddwn ni ddim wedi gallu gwneud e hebddo ti. Paid gofyn o'r arian nôl i. Y diwrnod cyntaf, sori. Dyma'r math o bobl oedd yma ar y diwrnod cyntaf. A beth oedd yn od yw, oedd hi'n diwrnod glyb iawn ar y diwrnod cyntaf. A oedd criw ohono ni'n efo isaf, o'n i'n aros am fws, ond dath dim bus. A wedyn, rhyw 3/4 awr yn hwyr, dath Jaguar Brown heibio, gyda gyrrwr yn wynd o'r ffenest lawr a dweud, you going to Llanhari? Yes, I would jump in, I'd been sent by the company. A neidon ni gyd, 4 o'r ni, mewn i'r Jaguar Brown yma, gyda dyn o'n i ddim yn nabod, gyda dim byd yn gwbl, a gyrrodd yn i Llanhari. Ond nath un peth gwbl yn wych gyda ni, sef, o'n i'n gorfod mynd lawr, chi bod o stretch o ffordd ddeinol o Don Ysguboriau, heibo ble math y Llewellyn Jenkins fanna. Hwna oedd motorway Morgannwg, right? Ac oedd dim M4 i gael yn y pryd, a wedodd if I turn left here,
I can get up to 90 in this car. Ar y ffordd i'r ysgol, yn y diwrnod cyntaf, wnaethon ni 90 milltir yr awr mewn Jaguar. Dwi'n gobeithio bod y boi nhw'n fyw dyn ni yma, achos mae'n destun gyda'r heddlu a diddordeb yn ydyn. Ond yn y diwrnod cyntaf ni, wel gyrraedd o'n i'n hwyr iawn beth bynnag, achos ar ôl i'n gwneud 90, gofyn o'n i'n dod droi rownd, yn ôl awr o'r ochr arall, i wneud yn chwarae. Os yw'n lot o hwyr dyna, alert o'n i'n iawn yna. Felly, ond ar y diwrnod cyntaf, oedd e'n lib iawn, ond pan gyrraeddon ni, oedd y BBC yna, gyda'r rhaglen heddiw, oedd HTV a y dydd yno, a oedd y Cymro yno, a nhw gyd eisiau adrodd. A dwi'n yn siŵr o'n i lot yn un o'r sylweddoli pam. Ond, os ydych chi'n meddwl, mae dim ond ysgol Rhydferen, oedd yn bodoli yn y dirwyr yn ddilyn, a ystylydera wedyn yn bellach i'r gorllewin. Oedd addysg Gymraeg, wedi jyst yn nish, oedd e'n od. Right? A oedd e'n unigryw, a oedd diddordeb enfawr yn pam oedd yr ysgol yma'n agor. A wy'n cofio neud cyfweliad gyda'r newyddiadurwr Eifi Gwyn yn y diwrnod cyntaf, a oedd lot o ffys amdano ni. Felly, hwnna'n y diwrnod cyntaf, am yr eitem o'r Cymro wedi bod ar wefan yr ysgol a pethau fel yna, ond oedd diddordeb mawr. Ond beth yn mwyaf od i fi, oedd, o'n i beth wedi bod i ysgol gyda plant o'r ddinas, right? O'n i'n dod o bentref yn isaf lan fan hyn. Beth yn cael ei ddiffinio yn Gymraeg fel Billy y Bryniau, right? Hillbilly yn unrhyw le arall, right? A oedd cwrdd yn i'r plant fel Gaerdydd, a nhw'n mor sophisticated. Honestly, a fi enni gyda rai, nhw'n yn ymwneud â'r teledu. A o'n i'n ysgol credu fe. Dwi'n yn cytre with mam dad, wow, the kid's really posh yn yr ysgol. Ond hefyd, oedd bobl fel fi, oedd yn dod o Tonreddar, a maes teg, a pen y bont, oedd bobl normal hefyd. Ond beth oedd yn hyfryd on, Dethon ni gyd yn ffrindiau anhygoel, a oedd ei saith mlynedd fendigedig o'r diwrnod cyntaf rwy trwyddo. Ac wrth gwrs, edrych chi aros yna, fe athro hefyd yn dod, dim ond fel ddisgybl. Ond sy'n dewis weithiau, Nes i nôl fel athro, dechreuais i yrfa yn ysgol Pencoed, ar ôl bod yn athro Nwyfen Affrica am gyfnod, a nes i Pencoed, a wedyn, ges i swydd nôl yn sbel. Ond cyfnod weddol fyr oedd hwnna. Yn gwyddwy am hwnna. O'n i ddim yn ddisgybl da, a rai bobl ddim yn gallu anghofio hwnna. So, mae rai o chi jyst yn cofio fi fel clown yn yr ysgol, ond o'n i actually ochr synhwyrol iawn i fi, ond we just ddim wedi ffindo it all. Right, we'll sort of blaen, please. Gawn ni weld yr ochr synhwyrol yma cyn diwedd y sesiwn. Gawn ni weld atoch chi nesaf, Mr Griffiths. Dwi'n meddwl bod eisiau cyflwyniad mwy na hynny i gynifer o blant ifanc criw Mr Llanhari. Fel rhywun sy'n bod yn ddidiedd, fel rhywun sy'n gweithio ar BBC, dwi'n mynd i fentro gweud, mae chi yw'r prif athro mwyaf poblogaidd a fi erioed, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr. Mae hefyd yn gwybod, chi ddim yn licio sylw, ond cyn i chi ddechrau, achos dwi'n gwybod dim ond chi ddechrau, neu chi ddim stopio. Nes i neges gan ffrind i fi bore yma, rhai ohonoch chi'n ei gofio fe, Iestyn Morris, oedd yr un blwyddyn o fi yn ysgol, yn gweud bod e'n glin iawn, bod e ddim yn gallu bod yma heddi, ond bod e eisiau i chi gael gwybod bod gyda fe tri arwr sydd gyda fe, i dade, Dafydd Iwan a Mr Griffiths. So dwi'n meddwl bod hwnna'n gweud y cyfan yn diwedd. I ni wedi cael eich gofio yn Geraint o'i ddwrnod cyntaf fe yn yr ysgol. Ych chi'n cofio'ch diwrnod cyntaf chi yn Llanhari? Ydw, fi'n cofio'n iawn, o'n i'n nerfus tu hwnt. A ti'n sôn Geraint am blant drwg ynddo, problemau ges i ddal ddwy yma, hefyd ydw, halleluia. Ond maen nhw wedi gwella tipyn erbyn hyn. Gai weid hyn ynddo, mae hwn yn swnio ychydig bach yn negyddol. Ond mi'n cofio mynd draw ar ôl cael fy menodi, ac oedd y ddawns yn yr ysgol, a'r chweched wrthig yn y blaen, a o'n i'n cael ambell i broblem gan bobl y pentre. Meirion? Wel, daeth criw o'r pentre draw, a fi ychydig bach o ddwmpo mas, hyd at ddyrnau. Ac fe es i at y bachgen yma, o'r pentre, bo ifanc cyhyrro cryf. Edrychodd ei arno i, edryches i arno fe, a fe dwlodd yr un gyntaf.
A dwi'n mynd i bwrw yn o'r colli swydd yn ei meddwl, ti'n modd, ma fi goliad yn dweud sôn yn mynd o'r gorau arna hi, ond ges i gotyn arall, a wedyn ni esydd y llaw. Felly, ges i fy ymgyleddu gan chweched dosbarth Llanhari ar y thrawon, o'n i'n gwybod fi'n saff. Mae'r dant yn ddi o hyd. Beth bynnag, ga i ddweud hyn i ddechrau. O'n i wedi cwpan Llanhari'n llawn yr wythnos hon. Odi cwpan Llanhari'n llawn yr wythnos hon. Pwy yw'r archferwydd? Pwy yw'r archferwydd? Pwy yw bardd y goron? Pwy yw bardd y goron? Gwynfod Dafydd. Pwy luniodd y gader? Dyluniodd y gader? Disgyblion Llanhari a Berian Daniel. Pwy enillodd eleni llyfr y flwyddyn? Beth arall chi moyn? Beth arall chi moyn? A phwy, a fi am dweud hyn, wedi cael caniatad gan Meir, pwy gafodd i hirddo bore yma? Pwy gafodd i hirddo bore yma? Y ddynes ei hun, Pennaeth Llanhari. Ar ymwneud. O'n i'n ôl nawr at y plant, oedd un athrawes yn gweithio, dyma disgrifiad i'r plant. Amser, diwedd ar amser, a digamar amser, dwy sori. Yn gyntaf, mae gwyn yn dod o ddiwrth yr athrawon, pennaeth ysgol, yr tiwtor personol. Mae yna fachgen yn y pentre yn ystod Griffiths, mae'n pallu dod i'r ysgol. Wel, o'ch yn rhaid, o'ch yn wyper fo. Mae'n pallu dod i'r ysgol. Rhaid o, parathoeni, a fi draw i ole. Ma fi lowr, sorta hwn, cerdded draw i'r pentre. O, hello, Mr Griffiths. Helo, dych chi mewn, dych chi mewn. Mae'n Saesneg oedd yn ei gwrs. Dych chi eisiau. Chi mo eisiau chwyddi? O, dde yma ni. Yn reit o'r cwrs yn ei bydde record. Carlan i newid i'r si. Carlan i newid. Mam a fi'n cael sgwrs felys fyny. A cael ail eisiau dydi. A bys y gyffes chi mae'n darnwch o'r dos. Na, mae'n chwrdd. Ne mae'n i ti? A mi'n dechrau am rhywbeth na. A lan a fi eisiau fynd i ddod. Cyrraedd y top. Rws y stafell morchi ar agor. Ffenest y stafell morchi ar agor. Oedd y jawl bach wedi jengig trwy'r ffenest, neidio'r yr extension a ffwrdd ag ei weles nhw. Des i nôl yn maglaw, wedi methu. Nawr te, hon yw y stori, wy'n edrych ar y meirion, wedi alun ma meirion a fynnau ac alun. Felly trion ni, o leia doi hwn ni, yn mynd â disgybl arall nad oedd o'r rhodiad harddaf. Ac yn, chi'n gwybod, ond dwi'n dweud hynny, nad oedd o'r rhodiad harddaf, ond wedi addo i athrawon, na fydden ni'n enwi'r ardal, na dre, na disgybl. Felly dyma ni, oedd wedi bod yn ddrwg ar y bysys, a chi'n gwybod yw her y bysys yn dych chi. Wedi bod yn ddrwg ar y bysys. Oedd nhw'n cael y gyrrwr a Benidennyn reit o hyd o gydre gyda meirion ac alun y fi, ddau gyfrau fyny yn y car. A dyma ni'n sgrialu lan un o'r cymoedd. Mae ni'n cyrraedd tu fas i'r tŷ, a mewn a fe, fel caffi gythrel rown y cembrwsiau. Beth o man nhw'n masri? Oedd y mwci bach lan o'r trio na ni. Na fe mewn, a ni gryndo nasty wrth y drws ffrant. A dyma fe, oedd e'n gweiddi'n ar et. Kill! O trial session. Yn cyfarth yn uchel. Llafa nhw! Wel, a lle cwn y fall gyda'r hwsio ni, a cael gair am mam a'r tad, o'n i'n benderfynol o aros yn nhw. Alun y meirion y fyny. Bwm, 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 bwm. A dyma agor y drws na bwyll, mae meirion a alun yn tawylu'r cwn, dim problem. Nag i swp o hwn yn byd o'r ygosod iddyn byth yn cael dod i'r ysgol. A dyna fi, mas yn ei trwy'r gat. Oedd na fan tu mas i'r gat. A mas o'r fan yma, dyma wr bod heddig yn neidio allan. A mae'n gweud, Ystafell, Griffiths! O'n i'n gwybod chi oedd y dyn rhaid!
A nid yn unig hynny, i ddangos I gefnogaeth I addysg Gymraeg, oedd e'n gwisgo kilt Cymreig. Oedd yna fy hoff stori. Oedd hwnna'n ddigon am y tro? Trian a Luke, neu geith ddim cyfle I weid yn byd. Na, ni'n licio bod chi'n siarad, ni'n golygu bod ni'n siarad llai, mae'n lot yn beth da. Beth amdano ti? Ti'n cofio dy ddwrnod cyntaf di yn Llanhari? Ie, wel, fi teimlo bach ar gyda, a wy'n gwybod sydd wedi dilyn ar y rhaid hyn. Na, wel, dwi'n cyntaf, so oedd e'n, fel, pob diwrnod arall, I o ran pobl o yr ardal i'n aros ar y bws I mynd draw I Llanhari, a hyd yn oed nôl pan o'n i'n ifanc, oedd ysgolion Cymraeg dal yn rhywbeth oedd e'n pen coed, dal yn rhywbeth oedd lot o bobl ddim rili yn deall, oedd teulu fi wedi dod o'r pen coed, nhw wedi mynd I ysgol pen coed, nhw wedi i'r comp yn pen coed, so ffrindiau nhw I gyd, a boed o'n i'n chwarae rygbi gyda, meddwl pan bod e'n mynd I hwnna arall. So fi'n credu ar y gychwyn gyntaf, fi'n actually eisiau dweud diolch I rieni fi amdano ni I ysgol Gymraeg. So mae'r dysyn mewn hwnna di agor I fi, I fod yn dweud. Ar y pryd, fi wedi dod o teulu Siaradwyr, so fi'n credu lot o'r llawon oedd yn dysgu fi sydd yn y stafell heddi, siwr o fod oedd nhw'n disgwyl I fi mynd mewn I gwleidyddiaeth, ond gyda'r Blaid Llafur, ond nes I newid draw I Blaid Cymru. Fi'n credu oedd yna lot I wneud ar ddylanwadau yn Llanhari, ar Ysgol Llanhari'n. Fi'n cofio nôl yn un gwers Cymraeg. Gwaith cwrs, mae'n gwrdd barod. O'n i wedi dechrau wneud hanes Cymru fel rhan o'r gwaith cwrs, a o'n i wedi rili ffocysu mewn ar Gwynfor Evans a'r aeth wedi wneud yn 66, a fi'n cofio Ysgol Llanhari'n ond ie, fi ddim yn credu bod i'n cyrraedd ble ydw I heddi nawr yn y Senedd, yn mynd ar ôl y Llywodraeth Cymru heb yr gefnogaeth o'n wedi cael yn Llanhari. Boed yn ei trwy'r tîm siarad gyhoeddus, ni'n gweld Mr Rees fyna, oedd wedi cymryd ni lawr I Caerdydd unwaith I wneud siarad gyhoeddus yn y Gymraeg. Miss Lewis, oedd wedi wneud y tîm yn siarad gyhoeddus yn Saesneg. Y gefnogaeth fyna fi'n credu oedd yn bwysig yn y cychwyn gyntaf I fi. A fy nhaith wedyn mewn i'r gyrfa fi wedi mynd mewn I. Ond hefyd, a fi wedi falle yn banas o gwraig fi nawr, fi wir yn credu, oherwydd ar addysg Gymraeg yn mynd trwy y system addysg Gymraeg, felly siarad Gymraeg, dyna pan fi wedi cwrdd â gwraig fi, fi wedi cwrdd yn Gymraeg trwy Gymraeg. Mae Gymraeg fod yn holl bwysig I credu, a bydd lot o bethau sy'n digwydd I fi heddi, heb digwydd. Heb y gefnogaeth yn Llanhari a heb mynd trwy'r system yna. Dwi'n meddwl bod ti'n enghraifft perffaith o popeth mae Llanhari yn trio I sicrhau dod â pawb at ei gilydd, gwthio'r Cymreictod yna, rhoi'r cyfleoedd yna sydd falle ddim mewn pob ysgol. Ond ni gyd fel ddisgyblion fel cyn athrawon yn gwybod bod y cyfleoedd yna siapo ni fel unigolion. Ni wedi cael ambell I stori ddifyr, dro trwstan, Geraint, ni'n edrych am y ti, achos pan yn ddydd ti fas, nes di sôn am un stori, lle falle bod Llanhari, mae'n Cymreictod ni, a y ffaith bod ni mor berffaith gyda'n Cymreictod ni yn gallu arwain at ambell I gamgymeriad bach ac ambell I gamddealltwriaeth bach. Wel, Llanhari roddodd darddiad I stori dath yn adnabyddus yr hyd y lled Cymru. Wy'n credu wedi cael ei ailadrodd mewn lot fawr lefydd, ond nôl yn 1988 o'n I yno fel athro, a mynd i'r ysgol, a chi'n gofod croesi'r bont yma yn y bore I fi mewn i'r adeilad nawr, neu pawb sydd wedi bod yn y lle yn cofio, mae'n nawr wedi adeilad I caich yr diwedd y bont. Fi ddim yn siŵr os dwi'n gael bobl mas neu'r plant mewn o le, ond beth bynnag, mae'n eitha gat, beth bynnag. Wel, tipyn ni staff yn cerdded lan y bont yma ar un bore arbennig yn 1988, a oedd y rhiant yn sefyll ar y bont ac yn gofyn I bobl wrth bod nhw'n cyrraedd, are you the ed? A oedd are you the ed wedi cael ei ofyn I tua 15 o staff siwr o fod. A bydd rai o chi yn ddisgyblion ar y cyfnod fel Miss Chivers fel hyn yn cofio y digwyddiad. A tipyn, dyma rhywun yn gofyn pam chi eisiau gweld y pennaeth. A dyma rhiant yn dweud, wel, mae siwr beth a iaith briodol I siarad gyda'r plant, ond mae'n aelod o staff wedi regi ar fy mab I ddoi.
A beth oedd wedi digwydd, chi'n gyfawr y cyhoeddiad, mae'r trip yn gadael fan hyn, 8:45 bore fory, pawb yn y neuad a cofiwch ddod a thecyn bwyd. Ac wrth gwrs, dyma'r tad yn dweud, since when is it okay for a teacher to tell kids to bring their effing food? A felly, fan'na dechreuodd honna, a mae wedi gwneud y rowns droion, ond 1988, Ysgol Llanhari ar y bont. Cofiwch ddod a thecyn bwyd. Felly, pan es i'n brifathro ysgol Plas Mawr, penderfynu ni bydd o'n ei treiglo. Just stay on the jail staff. Right. Yn dod nôl o'r ysgol nawr, ddim yn gallu treiglo. Na, gan bod nhw'n mynd i Blas Mawr. Ia, fi wedi gadael y 16 o blynyddoedd, so problem nhw yw yna. Dwi'n just gweud bod yn gloi, y dilyniant i beth wedodd Luke, gan beth ti dylanwadau cafodd yr ysgol yn genedlaeth honno ni, o'n Petra draw yna. Oedd y ddoi ni'n aelod y grŵp amlys rhyngwladol yn yr ysgol. Oedd Jane Harris, sefydlodd i grŵp hawliau dynol, a buddsoddi amser aruthrol mewn hyrwyddo hawliau dynol. A reit trwy mywyd, i'r 61 leni fel pawb arall ddechreuodd yn 74, a o hyd yn aelod o amlys rhyngwladol, a Llanhari oedd hwnna. A un nadolig arbennig, oedd Jane Harris yn cael ei gyd-ysgrifennu cardiau nadolig i bobl oedd yn y carchar yn anheg rhwng y byd. A ges i'r job o sgrifennu cardiau nadolig y fenyw o'r enw Winnie Mandela. A ni'n mylioi, o'n i'n gwybod pwy oedd hi, o'n i'n faint 40-15 oed. A wi'n cofio, dyna cyfeiriad oedd dy fi, oedd i ysgrifennu at Winnie Mandela, i weid, I hope you are okay, I'm sorry your husband is in prison. A ddim yn gwybod pwy oedd Nelson Mandela. A wrth gwrs, blynyddoedd yn ddiweddarach, o'n i'n sylweddoli beth o'n i fel plant wedi gwneud un peth bach, a mae wedi bod gyda fi reit trwy mywyd. A pethau eraill wedyn fel Eilonwy Jenkins yn mynnu bod ni dim unrhyw reswm pan na y plant gan i soprano, alto, tenor a bass. Se ni'n dechrau canu nawr, un bendith dyro un, right? Wy'n disgwyl bod yna y 6 o bobl oedd yn y blwyddyn gyda, a unrhyw yn y blynyddoedd ar ôl ni, yn gallu ymuno yn canu 4 llais i hwnna. Oedd hwnna'n gyfraniad aruthrol. Dwi'n mynd i stopio chi. Mae mowyn yn pob pethyn. Mae hwnna'n yn arwain i ddaclus iawn mewn ffordd, o'ch chi'n sôn am sut mae pobl wedi siapio chi, a ges i hwn bore yma gan, bydd ni fel ohonoch chi fan hyn, falle yn ei chofio hi, Geraint Phillips, oedd hi rhwng y ddwy ohono ni, dod hi yn yr ysgol, ac oedd hi wedi gobeithio bod yma heddi, ddim yn gallu bod yma heddi, ac oedd hi jyst eisiau anfon nodyn bach. Ac o'n i'n mynd i ddarllen pwt bach ohono fe, ond dwi'n meddwl na i ddarllen i gyd, achos mae'n bendant werth i ddarllen ac yn trynhoi ac yn trysialu falle be mae nifer ohono ni'n teimlo ni wedi cael gan Llanhari. Falle geiriau Geraint Phillips yw rhain. Ymddeiriadau mod i ffili bod yn bresennol heddi i ddathlu 50 mlynedd o deulu Llanhari. Y gwir amdani ydy mod i'n teimlo'n freintiedig iawn eleni, a mynen cael dathlu'r 50 fel thema i 2024. Mi bydd mam a dad yn dathlu 50 mlynedd o briodas, Ysgol Gyfun Llanhari yn dathlu 50 mlynedd ysbrydoledig, a Phobl y Cwm yn dathlu 50 mlynedd ers y darllediad cyntaf 1. Ac i'r ferch fach o Aberdâr, byddai'r naill ddim yn bodoli nac felly yn dathliad heb y llall. Does dim amheuaeth, mae penderfyniad gorau un mam a dad o troi'r cyfle i ni a mrawd dderbyn addysg drwy gyfrwng y Gymraeg, ac felly hefyd y cyfleoedd di-ddiwedd a fath o gystadlu'n frwd ac eraill ar lwyfan yr Eisteddfod ar hyd y blynyddau. Mae'r atgofion yr un mor felys heddi ag oedd fy mhrofiadau i, y cyfleoedd a'r gefnogaeth gan Dream Team a teulu Ysgol Llanhari yn 90au. Roedd, a ni wedi clywed y gair yn barod, a legend, Mr Peter Griffiths, byth yn ormod o legend i gario yng ngwisg dansio gwerin a sgidiau clocsio tu ôl i ni wrth i ni rasio o un rhagbrawf i'r llall. Cynhyrchiad swt am noson o dan arweiniad Lowri Cynnan ar gyfer Eisteddfod Pen Coed 1997 oedd y cyfnod mwyaf cyffroes yn wir. A dyn ni ddisgyblion y 90au, dyma oedd y cyfnod eiraidd. Mewn unrhyw deulu, mae yna gariad, parch, amynedd a gobaith, ac mae yna undod. Does dim un neges ar blatfform cyfryngau cymdeithasol
neu sgwrs rhwng hen ffrindiau ar unrhyw adeg yn trafod Llanhari, heb drafod Griffiths. Mr Griffiths, legend, mae'n siŵr gael, na lot o rwy, legend ac i'r gad. Y teulu yma o dan arweiniad ac angerdd ein cawr o brifathro a gŵr bonheddig roedd yr anogaeth i ni gysadlu am le mewn coleg cerdd a drama. Dwi'n brawd iawn o fod yn aelod o deulu pobl y cwm bellach, ond mae Llanhari yn fy ngwaed i. A Kelly yn gyfoethog o greadigaeth llawn calon Mr Peter Griffiths, a dewrder Miss Rhian Griffiths, angerdd Mrs Lowry Cynnan, a lliw Mr Adrian Jones. Nifer o'r enwau mewn canu cloch i nifer ohono ni fan hyn, fi'n siŵr. Kelly yw'r disgyblion a'r ffrindiau oedd yn ni'n ei caru, y rhai oedd yn goroesi, y rhai oedd yn perthyn ar gampws yr ysgol os nad unrhyw le arall. Kelly yw'r underdog. Dwi ddim yn berffaith, na iaith hi'n ramadegol gywir, ond ydy hynny ddim yn golygu i bod hi'n llai o berson nag yn llai o Gymraes. Diolch, Mr Griffiths, a teulu Llanhari am eich arweiniad a'ch gofal. Dwi'n falch o fod yn perthyn i'r teulu gore un. Ni allan ni sgwennu cyfrolau, ond am y tro, pemblwydd hapus teulu Llanhari ac i'r gad. Sut yn abod Loren, mae'n gorwynt o ferch yn dwi. A weles i ddim tafod Jim yn fi weld yn tafwyr. A wedes i, o'n i'n gweithio rai blynyddoedd yn ôl ar crew nawr. Mae eisiau i'r gad yma, ddim yn hellach i Geraint Rees, mae eisiau i gyrraedd safon genedlaethol. Mae eisiau i ddod i'r gad yn y sgript yn bobl cwm. Fi wedi dod i mewn! Sa'n bod gyda'r bobl cwm! Fi wedi dod i'r gad! Ios, dwi'n gallu don pender, gyda'n gael tan. Ond dyna, gai neidio nôl ychydig bach. O'n i yno pan ddathlwyd 5 mlynedd 20 o fodolaeth Llanhari. A mae'r cerddi yma, nid cywir, gyda'n nywir o nid cywir o, cerddi cangyneddol, gwych o ffeilwi. Chi'n abod Rees Davies, pwy sy'n abod Rees Davies a fi'n riant i fe a Sheila a'r meibion yn Llanhari a ferch yn dydynole, a Rees yn rathro canghannedd. Gydrewch ar hyn, a dwi'n Llanhari, a wy'n mynd i sôn am i wedi bod i'r gad wedi cyrraedd mewn print hefyd. Yn heili'r ysgolion o'r rhai nos seren i hwn, gyda'r uchaf ei safon a'r ymroi mor wych gan athrawon, ac abled ei disgyblion, mae mwy i hwn. Mae stamp sy'n gwneud pencampwyr, a hyn sy'n gwneud arweinwyr, mae hwg i dawn mag i dir. Mae hwn yn bwysig. Mae hyrwyddo'r amryddan, mynnu datblygu pob dawn, gwneud lle i'r cyfle cyflawn. I'r rhai sy'n disgleirio o hyd, efo'r rhai llai dawnus hefyd. Mae linell, mae yna gamp yn o'm i gyd. Mae yna gamp yn o'm i gyd. Ac mae'n mynd mlaen ac yn mlaen pethau hyfryd. A mae hanes gorchestion i'r hawdd hwy o fynw i fôn, Llanhari a Llanorion, Llanhari, llawn arwyr chwaraeon, doctoriaid ac actorion, mae gwrler ser, mawr ei sôn. Ac os ydyn nhw'n hwn de, doedd a ddef, a'i bedydd hi a'i eres i'w hangori. Deil ei nod i anodi ei talent. Deil i'w hysbrydoli, i'w co o'r rhaid, beddaw cri, llawn her, i'r gad Llanhari. Rees Davies, diolch yn fawr i ni. A gael dweud, bod y geiriau yna yn union mor wir ac o'r merthasol i Llanhari heddiw. Alwchwch. Wel, beth yn ei edrych ar Llanhari nawr falle ar cyfnod mwy presennol, achos mae'r ysgol yn dal i ffynio. Mae'n ysgol wahanol iawn, Luke, i'r ysgol i ddif i flynyddoedd yn ôl. A ni sôn am deulu Llanhari. Mae'n siŵr bod ti yn falch iawn. Bob tro, wy'n gwybod, wel, wy'n bersonol, bob tro wy'n clywed am Aled Sean Davies yn llwyddo fel parapletwr, bod fi wedi bod yn yr un ysgol ar yr un pryd, mae'r ffaith bod e'n rhan o deulu Llanhari, mae'n cynhyrfu rhywun yn dweud. Dwi'n eich gadael chi bod yn rhan o deulu Llanhari?
Na, ma ddim. Dwi wastad yn meddwl nôl i amser y Llanhari a fi'n sôn am gefnogaeth o athrawon, ond y gefnogaeth ni hefyd o bobl wedi mynd i Llanhari cyn ni hefyd. A ni gyda lot o'r boys Llanhari neithwr, un o'n nhw nawr, mae'n mynd bant i Stanford. Colled mawr i Gymru, fi'n credu, ond gred i ni, cos nawr mae rhywle gyda fi aros yn San Francisco, so sy'n rhaid i bopeth ni. Ond os yn meddwl am yr holl bobl sydd yn mynd trwy'r ysgol yna, a'r sut mae gymaint o ni wedi mynd ymlaen i wneud pethau really gret yn y byd. A nawr, fi'n teimlo fe'n eitha gryf, fi'n gwybod lot o boes yn teimlo fe'n eitha gryf hefyd. Bod lectwr ar y ni nawr i cadw gysylltu yna, mynd gyda'r ysgol i roi'r un profiadau i'r plant sydd fel angen i nawr. A mae'r bonus gyda ni nawr bod mae Llanhari yn dechrau nawr o 3 mynd ymlaen i'r chweched. So ni wir yn gallu creu nawr, fi'n credu, perthynas yna gyda'r ysgol o'r dechrau i'r diwedd. Mae un peth o ran teulu Llanhari sy'n aros y fi. A oedd e ddim yn profiad personol i fi, ond mi lot o bobl fan hyn siwr o fod yn cofio Rhys Rwbry. A oedd yn ysgol yn un pryd o fi ac yn anffodus oedd wedi marw'n ifanc. A fi jyst wastad yn cofio'r amser hynny, a cofio sut oedd teulu Llanhari wedi dod at ei gilydd i gefnogi'r teulu, i gefnogi y disgyblion oedd hefyd yn yr un blwyddyn y fe, a mae Rhys dal yn rhan o bywyd fi, mae rhan o bywyd lot o bobl yn credu o Llanhari. Does dim diwrnod yn mynd teithio, fi ddim yn meddwl, be gyda Rhys yn meddwl am y sefyllfa yn y Senedd, cos oedd e'n wastad, a oedd e'n wastad yn ofyn yn hegfyd y cwestiynau, way beyond his years o ran dealltwriaethau. A fi wastad yn mynd nôl i hynny. Mae teulu Llanhari wedi bod yn gefnogol i lot o bobl dros y blynyddoedd, a mae hwnna'n neud i fi teimlo'n rili browd. A mae hefyd yn neud i fi sylweddoli bod y lectwr ar ei gyd ohono ni fan hyn i trio roi nôl i'r ysgol a trio sicrhau bod y cysylltiadau yna'n aros gyda ni. Mae'n ddiddorol bod ti'n siarad fyna am golli disgyblion. Bydd reina ni'n dyna ar y cychwyn a atgofion am foi anghyffredin o ddoniol a siŵr o fod y bachgen tala bydde wedi mynd mewn i flwyddyn 7 erioed mewn ysgol uwchradd, Andrew James o'r Bari. A fi oedd Andrew farw pan o'n i yn flwyddyn 9 yn gwbl sydyn, gwbl annisgwyl, a gafodd hwnna dylanwad anhygol, a wedyn jyst mis yn ôl, oedd angladd Meinir Lewis yn ysgol Meinir Phillips, a oedd siŵr o'r 15 ohono ni o griw Llanhari o'r un cyfnod yno yn angladd Meinir yng Nghaerdydd. A dim ond stel fach yn ôl oedd hi'n gweud wrthai ar mewn neges, dwi'n gobeithio byddai fe wedi dod i Steddfod Pontypridd. A wrth gwrs, beth nath colli Andrew pryd ni, a beth dylai colli Meinir wneud nawr, yw nath e'n neud i ni gydio mewn cyfleoedd dwi'n credu, nath e'n ddylanwadu o ddifri ar y mywyd yn 40 i golli rhywun oedd yn yr ysgol dyn i feddwl, paid gwastraffu y cyfleoedd sy'n dod i ti. A mae hynny wedi bod mor wir leni yn 61, ac oedd e pan o'n i'n 40 oed, a mynd ddorol Luke, bod ti'n siarad yn golli pobl sy'n cael dylanwad yna ti, dylanwad cwbl annisgwyl weithiau. A mae'n rhywbeth bydd bobl wastad yn cofio reina yn yr ysgol gyda nhw, a fyddan nhw wedi colli yn ystod y cyfnod pwysig hwnnw. Felly, yn jyst meddwl, dyna ni sylw at hwnna, achos oedd yn ergyd fawr i ni ar y pryd. Na, neges hyfryd. Llen ni symud drwy pnawn yn gallen ni, achos dwi'n joio clywed eich straeon chi'ch atgofion chi. Ond i'n edrych nôl ar hanner canrif, ond wi'n gwybod bod chi Mr Griffiths, mae rhaid i alw chi Mr Griffiths, allan galw chi'n byd arall, bod chi moyn edrych mlaen, achos wrth gwrs mae dyfodol Llanhari, fi'n dal i obeithio mynd i fod yn llywedchus. Bendant, ar ôl fi adael, fe collwyd niferoedd yn de, fe godwyd ysgol Llangynwyd, gwych, ond fe gollwyd niferoedd mawr y Llanhari. A ni fi yw i lofain ar hynny amdanedd, fe nath Meirion a'r sir sefydlu ysgol gynradd yn y bloc y chweched, fe nath Meirion a'r sir ddefnyddio tŷ y gofalwr fel meithrin.
Hynny yw, mae ti'n sôn bod yn mynd drwyddo o dair. Hynny yw, allwch chi'n edrych nôl. Mae'n briodol iawn prynhawa bod ni'n edrych nôl ac yn dathlu. Ond wrth cau, wy'n cael siwr wefr yr wythnos hon, i gwrdd a nifer o bobl fan hyn. Mae'r ysgol bresennol gydol y fi'r anrhydedd o fynd draw i bod draw salgwaith yn de, yn ymwedig yn ddiweddar ynglyn â'r gader. A mi'n cofio eistedd yn y neuad yna, criw hwn yn ydyn yn y plant i eistedd llawr chi bod yn y neuad, heb smic, berian yn sôn am y gader hardd yma yn cael ei datguddio i ni, a nifer o'r plant newch gyfrannu at ei dylunio ni. A berian yn dweud, eich chader chi yw hon, a gobeithio'r drefn y bydd na gadeirio prynhawn. Ar ben hynny, allai eto, fi'n gwybod teir gyda'i Catrin Heledd, allai wrthych chi'n nawr. Nid yn unig yn Llanhari, ond yn y cyfnod yma, mae hyn wedi am drefnu ac ysbrydoli. A mae eisiau hwnna, mae eisiau egni, mae eisiau brwdfrydedd, a mae eisiau'r gallu gyfathrebu ac ysbrydoli. A un o'r pethau Trefnwyd ganddi oedd talw'r nyfeirdd ymysg yr ysgolion. A neb llai, na Tyri'r Dylan oedd yn traddodi beirniadaeth y goron. Ar ôl hynny, mae mynd i wrth y lliw ymeirin felly. A dyma'r cerddi yma dyma, gan y bob ysgol, a gael ei enwi nhw, a mor braf i gweld nhw gyda'i gilydd. Rhyd y Wain, Gartholwg Rydelen, Llanhari a'r Cymer. Gyda'i gilydd dan yr un babell, dan yr un tŵn yr un babell. A chafwyd cystadleuaeth Penigamp, a oedd Tyri'r Dylan dan deimlad, yn wedig ar ddiwedd y gystadleuaeth. A fi jyst yn cafwyd 10 am y gerdd hon, ond cyn hynny, dyma un o dribannau Morganwg, mor addas, gan ddisgyblion Llanhari. O gofio beth wedes i am y treiglo. A'r treiglon perilyswch, neu'r berfain brifo, cofiwch. Nad purdeb sy'n diffinio iaith, mae'n berffaith yn ei blerwch. Chi'n gwybod? Mae'n berffaith yn ei blerwch. Dyma'r disgyblion presennol. Ac yna, ar ddiwedd y gystadleuaeth, y testyn awsodwyd oedd y cwm, Rhondda Cynon Tad. Ond cofiwch, mae gan Llanhari, mi roedd i beth bynnag, gymoedd eraill, enwch nhw i fi, llenwi, garw, a oeddi Cynffig yn cyfri fel cwm i fi, ar afon Cynffig, Aber Cynffig. Felly mae yna gymoedd eraill, ond y testyn oedd y cwm. Gas pob cerdd gan Tyri'r Dylan yn ddiwahan 10 marc. Ond wedodd ond fe wedodd so di wneud un erioed o'r blaen, fel Meirin cofiwch, roedd 10 a hanner allan o 10 i'r Llanhari. A dyma pam, y cwm, ysgyplo, y cwm, dychmygwch ddynion Senghennydd yn brasgamu nôl i'r awyr iach, can y caneriwch awyr eto. Ac yna'r daith hirfaith adre. A dychmygwch, goliad Cilfynydd yn ffrwydro o'i beddau, ei ysgyfaint yn ymestyn tua'r heilwen a'r nwyn clirion araf. Dychmygwch, y bysedd na'r rewodd am 3.10 wedi 9, y slag yn dringo'r mynydd yn y glaw, a'r plant o'r diwedd yn dechrau ar ei gwyliau. Ac o'i hamgylch, y mamau'n taflu'r pridd yn ôl i'w le. Dagrau'r tadau yn neidio nôl i'w bochau. A nôl â nhw at fwrlwm cartrefi cynnes. Y sgwrsio, yr dwrdio, y canmol a'r caru. I anghofio am friwiau'r cymoedd cas. A dychmygwch hyn, y tir yn las.
Dwi'n ymwybodol falle bod dim lot o amser ar ôl dyn ni. Fi'n gweld bod ych chi sawl darn o bapur. Os yna rhywbeth arall mae un ohonoch chi eisiau cael cyfle unrhyw atgof i chi eisiau sôn amdano fe cyn bod ni'n dod ar sesiwn i ben Geraint. Chi'n dod eich llaw lan yn gwrtais iawn. Ie, bydde dim os dwi wedi un peth. Bore ddo, oedd hi'n bwrw glaw yn drwm a es i barcio yn maes parcio'r Frein yn Wen. A wrth bod fi'n cerdded o'r car yn y slush fanna, dyma bachan oedd yn fanna mewn siaced wyrdd llachar yn dweud, "Alright, A dim syniad i'n pwy oedd e. A oedd hwnt mlaen fe, sbectol a popeth. A wedi, ti'n cofio fi? A ni'n edrych yn fflydeg am wneud unrhyw synwyr o hyn. Bydde, dau, mewn fe. Bydd rhaid cofio David Davies o'r Bari. Oedd yn ysgol yn y flwyddyn gyntaf yn Llanhari. A dyma'r gwirionedd poenus. Siaradais i ddim gair o Gymraeg gyda David Davies yn ystod fynyddu ysgol. Right? Oedd hi'n ffasiwn mawr hyd yn oed pryd ni i byd o'n ei defnydd o Gymraeg. A beth o'n i'n siarad dod gyda dau Cymraeg. Oedd wedi dod, fe oedd ar tractor mawr, a'i gyfrifoldeb e oedd tynnu unrhyw geir oedd yn mynd yn sownd yn y maes parcio i gyfrifoldeb e oedd hynna ddo. A oedd e'n ymbalfalu i ddarganfod i Gymraeg a llwyddo ddoi. Felly pan weithiau mae athrawon yn y sector Gymraeg yn colli calon a meddwl, odi'r plant o wir eisiau Gymraeg, mae'r rhyfeddodau'n digwydd weithiau. A maen nhw'n digwydd yn aml. A felly, byd o ofni, ond gobeithio am y gorau wastad. Ond oedd dau ddo yn galondig i fi. A dwi ddim mynaw, achos mae'r ddyletswydd maes parcio. Oedd Mrs Guy yn eisiau yn y cefn gyda, a pan gofynes i bobl y flwyddyn i sefyll lan, o'n i'n mynd i ofyn iddi hi ar y diwedd, ond ydw i yma o hyd? Na, jyst i'r gad sydd yn ei, dyna ydyn yma o hyd eri o ddod. Ond oedd hi yno ar y diwrnod cyntaf yn agor Llanhari, ond mae wedi gadael yn ystod y sesiwn yn ffodus. Wel, dychwch, mae amser fel ni'n gweud yn ein herbyn ni, ond fi'n meddwl bod fi'n iawn yn gweud bod yna gyfres o bodlediadau, Mr Griffiths, Geraint, chi wedi recordio rai yn barod gyda'r disgyblion, a maen nhw ar gael os chi eisiau clywed mwy o, wel, cyfle i hel atgofio, maen nhw ar gael i chi lawrlwytho, i chi fynd i'r rando arnyn nhw, felly mae'n syniad da gwneud hynny. Y sesiwn yn dod i ben, hanner canrif o Llanhari'n, ydyn ni'n mynd i ganu Trefnwyd hapus? Ydyn ni? Mr Griffiths, chi sy'n mynd i arwain y canu, ie? Ar ôl 3, na ni ganu Trefnwyd hapus, ie? Mae'n yna. 1, 2, 3. Trefnwyd hapus i ti, Trefnwyd hapus i ti, Trefnwyd hapus i Llanhari, Trefnwyd hapus i ti. Am y tro na te, i'r gan. Diolch i chi gyd am ddod. Fel chi'n ymwybodol, ni wedi nodi'r gader ac wrth i'r gader gael ei chyflwyno'r pwyllgor gwaith, mi oedd Alan Llwyd wedi llunio cywir. Mae yna linellau, mae yna berle o linellau am Llanhari yn y cywir hwnnw. Ni am rannu hynna fel diolch yn fawr i chi'ch pump gyda chi. A hefyd yn ofyn i Meira sy'n ydych chi'n ffili i ddod yma hefyd ar y diwedd. Diolch i chi gyd am ddod o'r clam a fi'n gobeithio bod chi ddim yn cael gymaint am ei sydd yn hyn yn sicr. Diolch yn fawr iawn.